Чӑваш Енре паян 68 пин гектар ял хуҫалӑх ҫӗрӗ ҫинче хыт-хура кашлать. Вӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмешкӗн ултӑ миллиарда яхӑн тенкӗ кирлӗ. Ку республикӑшӑн йывӑр ҫӗклем. Ыйтӑва татса парас ӗҫре инвесторсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Нумай пулмасть Пӑрачкав районӗнче 5 пин гектар ҫӗре вӑхӑтлӑх Китай корпорацине усӑ курма панӑ. Унта мӗн тума палӑртни пирки Алексей Енейкин сюжетӗнче. Пӑрачкав районӗнчи Кожевенное, Сиява тата Гарт ялӗсен ҫумӗнчи тулӑхлӑ ҫӗрсем чылай ҫул усӑсӑр выртнӑ. Уйсене ял хуҫалӑх техники кӗменрен вӗтлӗх пусса илнӗ. Халӗ вӗсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртеҫҫӗ. Ашкӑрса кайнӑ йывӑҫсене хӑватлӑ тракторсемпе тӑпӑлтарса кӑлараҫҫӗ. Ҫак ӗҫе тума кӑна аякран килнӗ хӑнасем 800 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗрремӗш раз 25-30 ҫул хушшинче ӗҫ вырӑнӗсем ялта пулнӑ тесе ӑнлантарса параҫ. Паян ҫак техникӑна куратпӑр. Кун пекки вӗт йывӑҫсен хулӑнӑшӗ 35-40 сантиметр паянхи кун. 25-30 ҫул нимне туман. Ҫак ҫӗрсене йӗркене кӗртмешкӗн Чӑваш Ен Сычуань провинцийӗнчи компанипе ятарлӑ килӗшӳ тунӑ. Китаецсем кунта агропромышленноҫ комплексӗ хута яма палӑртнӑ. Проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче палӑртнӑ ӗҫсене тумашкӑн 5 миллиард та 670 миллион тенкӗ усӑ курмалла. Ҫак укҫапа районти 5 пин гектар ҫӗр ҫинче 6 пин пуҫ мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетмелли хӑтлӑ витесем тӑвӗҫ. Вӗсенче 4 пинӗ сӗт паракан ӗнесем, ытти аш-какай валли ӑратлӑ выльӑх пулӗ. Хӑватлӑ комплекса Кудеиха ҫывӑхӗнче тума палӑртнӑ. Тара илнӗ ытти ҫӗр ҫинче вара выльӑх валли тыр-пул туса илӗҫ. Эпир кунта хальхи технологисемпе усӑ курса илемлӗ фермӑсем тӑватпӑр, вӗсенче Европӑпа Китайра кӑларакан чи ҫӗнӗ оборудованисене вырнаҫтаратпӑр. Ҫакӑ пирӗн корпорацине кӑна мар, сирӗн республикӑна та пысӑк тупӑш парӗ. Вырӑнти халӑх валли 250 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ туни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатӑп. Ҫак улшӑнусене вырӑнти халӑх кӑмӑлласа йышӑнать. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерни пушанса пыракан ялсене тен ҫӗнӗрен вӑй илме пулӑшӗ теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Хальлӗхе вара 45 ҫул каялла 2 пин ҫын пурӑннӑ Гарт ялӗнче те 80 ҫын кӑна юлнӑ. Ҫывӑхрах пач пӗтнӗ ялсем те пур. Китай ҫыннисем унта пурӑнма шутламаҫҫӗ. Вырӑнти халӑха аталанмалли майсем вара сахал мар пулӗҫ. Нумайӑшӗ калаҫать, Чӑваш Республики китайцсене ҫӗрсене сутса пӗтерет, сутса янӑ тесе. Кунта ӑнланмалла, ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене паянхи кун ытти ҫӗршывсене вообще сутма юрамасть. Нимле инвестора сутма юрамасть, арендӑна кӑна пама пулать. Кунта ӗнтӗ пӗр нумай ҫуллӑха арендӑна пама килӗшсе татӑлнӑ вӗсемпе. Ҫӗрне вӗсем илсе каймаҫҫӗ ниҫта та. Пурӗ пӗрле шутласан та ҫак проекта реализовать тума виҫӗ китаец килет кунта. Ыттисем пурте хамӑрӑнах ӗҫлеҫ. Ӗҫ-пуҫ йӗркеленсен китаецсем ҫитес ҫул Пӑрачкав районне Европӑран 200 мӑйракаллӑ шултра выльӑх илсе килме палӑртнӑ. Сӗт-ҫу тирпейлекен завода вара Муркаш районӗнче тума пултараҫҫӗ. Ку ыйтӑва хальлӗхе татса паман-ха. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова.